Jika kalian suka video ini, jangan lupa like dan subscribe-nya ya guys. Dan bunyikan lonceng notifikasinya untuk pemberitahuan video terbaru dari kami. Terima kasih. Aku udah rapi belum ini ya? Tunggu telepon dulu orangnya dah. Eka, salah. Buset, nggak ada angkat lagi. Bocah kemana ya? Halo. Kenapa ini ya? Halo? Halo, Assalamualaikum. Di mana? Udah rapi belum? Tempat biasa. Iya udah tadi nih. Di siang ini. Ya. Nah, apa ini? Gue pikir udah rapi. Emang mau kemana? Dari taji lah. Cepetan. Matahari udah nguang-nguang ini, udah panas banget ini. Sekarang ini? Besok. Eh, gue udah tegere-gere di rumah. Lu masih ngancang ngontrol aja. Oh, yaudah ya. Lah, lu nggak pakai masker? Emang kudu apa? Lah kudu lah. Lu mau kena razia. Lah jangan. Yaudah gue pulang dulu, pakai masker ya. A few moments later. Bocah lama banget, udah jam berapa ini? Ah, keburu maghrib ini mah dia mah ah. 2 hours later. Aim. Udah siap lo? Ya udah. Udah ya. Bocah, lu kenapa nawin gua? Lucu bang, haha, lucu bang kayak setan. Siapa yang ke setan? Itu tuh kenapa bang? Takut. Busut, masker gituan. Bocah bego, masker ginian nih. Eh.